Nyob zoo cov saib cov mloog sawv daws, hnub no rov qab los ntsib kuv dua. Hnub no kuv yuav rov qhia peb sawv daws paub hais tias yus yog txiv neej, yus yog poj niam, yus yuav xaiv tus zoo li cas thiab peb yog txiv neej peb yuav ua li cas kom poj niam nyiam thiab yus yog poj niam yus yuav xaiv tus txiv neej zoo li cas yom. Ua ntej koj yuav mus saib pab kuv like, kuv share thiab kuv tiv tam yom, kuv subscribe kuv, pab kuv lub tswb hauv qab no thiab es koj thiaj li yuav pom kuv lwm daim video yom. Peb mus mloog tau. Koj yog poj niam koj yuav tsum xaiv tus txiv neej uas nws hais tias nws mam tuaj ntsib koj ntau dua tus txiv neej uas nws kom koj mus ntsib nws. Vim hais tias yog tias nws hlub koj tiag thiab nws nyiam koj, nws saib koj rau nqi no nws hais yuav tuaj ntsib koj ntawd. Yog tias tus txiv neej twg kom koj mus ntsib nws nkaus xwb ces txhais tau tias nws saib koj tsis tshua rau nqi. Koj yuav tsum tau xaiv tus txiv neej uas nws hais tias ib pliag nws mam coj koj mus tau hoo mom los tias ib pliag nws mam coj koj mus ntsib kws kho mob ntau dua tus uas nws noog koj hais tias koj puas tau mus ntsib kws kho mob. Vim hais tias tus uas nws hais tias nws mam coj koj mus ntsib kws kho mob ntawd yog tus uas nws hlub koj dua thiab nws txhawj txog koj dua. Xaiv tus txiv neej uas nws hais tias nws mam ua rau koj ntau dua tus txiv neej uas nws hais tias koj mus ua koj ib leeg. Vim hais tias tus txiv neej uas nws hais tias nws mus ua rau koj ces txhais tau tias nws hlub koj dua, nws xav ua txhua yam rau koj, nws xav ua rau koj kom koj tau zoo. Thaum mus noj khoom noj los tias mus tom khw, koj yuav tsum xaiv tus txiv neej uas nws hais tias khaws koj li nyiaj cia kuv mam them ntau dua tus txiv neej uas nws hais tias koj yuav them li cas. Thiab koj yuav tsum xaiv tus txiv neej uas nws noog koj hais tias kuv saib xyuas koj puas tau zoo txaus thiab kuv saib xyuas koj zoo li cas xwb, puas tau zoo, tshuav qhov twg tsis tau zoo pab qhia kuv, ntau dua tus txiv neej uas nws xav kom koj saib xyuas nws xwb, nws tsis saib xyuas koj li. Thiab koj yuav tsum xaiv tus txiv neej uas nws noog koj hais tias koj puas sab uas qhov koj saib xyuas kuv thiab koj nrog kuv nyob no saib xyuas kuv no koj puas sab os, ntau dua tus txiv neej uas nws tsis noog dab tsi li na. Thaum yus ua zoo rau nws, nws tsis txhawb dej siab rau yus, nws tsis noog tias yus puas sab li ua li no li na yom. Thiab yuav tsum xaiv tus txiv neej uas txawm hais tias sib ceg npaum li cas thiab sib chim heev npaum li cas los nws yog tus uas los ntxias yus kom yus zoo siab thiab tsis khiav koj mus qhov twg. Thiab tseem ceeb tshaj plaws koj yuav tsum xaiv tus txiv neej uas nws tiv thaiv koj thiab nws ua kom koj muaj kev kaj siab nrog koj nyob, nws ua kom koj muaj kev luag ntxhi, ua txhua yam txhawm rau koj kom koj muaj kev kaj siab. Ho tsis txhob xaiv tus txiv neej uas nws ua rau koj mob siab thiab nws ua rau koj nyob yam tsim txom thiab nws tsim txom koj. Txhob xaiv tus uas nws ua rau koj tu siab tas li ntau ntau lwm tsis muaj hnub pauv tsis muaj hnub xaus li. Tus txiv neej li no kav tsij nrug kom deb ntawm nws, koj lub neej thiaj li yuav vam meej thiab koj thiaj yuav tsis muaj kev nyuaj siab, koj thiaj li yuav ua tau ib tug neeg uas muaj kev kaj siab. Kuv daim video no tag li no xwb, yog tias koj nyiam kuv daim video no ho pab kuv like, kuv share thiab kuv tiv tam kuv yom, koj thiaj li yuav tsis plam kuv lwm daim video. Ua tsaug ntau ntau uas nej sawv daws pab saib kuv daim video los txog qhov no yom. Tos saib seb lwm daim video kuv yuav hais txog dab tsi yom. Sib ntsib dua lwm daim video.